i le atunuu, e le gata i Niu Sila nei, a o so o se tafa lenei kelope le tulaga o i ai le tala lata mai le aafiaga o tatou i le faamai talu mai le faaiuga o lena vaiaso na tatou talanoa ai foi, ia ma aumai le update mo tatou. Ae usi mai lau faafofoga o le tulaga o i ai le update mai Samoa lenei foi taeao. Faafetai i lau Afioga Galumalemana mo le taimi lenei taeao. Malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu i le susuga Savai faapea le faafofoga o le tatou atunuu. Ia, malo foi le soifua. Faafetai i le tatou taunuu mai i lenei foi vaiaso fou. Malo faafetai foi mo lenei taeao. Ou te iloa o lea ua nofo tapuai uma le atunuu ma fia faafofoga se aumai se tala lata mai faamolemole. Na maua i nisi o upega tafailagi foi le faaiuga o le vaiaso, fai si maualuga o le alu o positive cases mo tatou i Samoa. Se aumai se tala atoa faamolemole. Galumalemana. Ia, faafetai Tavai. Masalo o lena ua silafia ina amata mai le Aso Tofi e toatasi na maua i lana suega ua nofo ai le siama o le faamai. Ia taunuu mai i le Aso Faraile ua faapena ona siitia i luga le numera. Taunuu mai i le Aso Toonai, ia ua 45. Ae oo mai i le po le Aso Toonai a malama le Aso Sa, ua 111. Wow. Sau loa anapo e oo mai i le taeao nei, ua 196. Wow. O lona uiga, fai lava si saosaoa o le alu o le pipisi o le faamai. O le isi foi tulaga lea ou te iloa Tavai ma le faafofoga a le atunuu, o si tamaitai lea na aafia, o se tagatanuu o Amerika ua leva na i inei, na sau la e le i oo i le taimi foi na pipisi ai le faamai. E i ai sana galuega faamisiona lea sa malaga mai ai. Ia, o lana foi ia na faamatalaga, e na te le iloa foi ia pe faapefea na aafia i le siama ina ua alu e fai lana suega o le a sauni e alu i le vaalele e toe foi. O le tulaga la lena, ia o lea la e faateia foi ina ua fai atu loa tatou suega foi ia i nofoaga ia sa amata i le Aso Toonai, ia tele lava i latou ia na maua mai ai. O lona uiga, i lau tau matau atu i ai, ua leva na i tua le siama. Ua leva na i tua le siama. A o lea la faatoa maua nei ua toatele i latou ua aafia ma pesia, ina ua amata ona fai test. Ia o lea la e faagasolo foi la i le amataga o lenei vaiaso ia suega nei, ia ma toe faagasolo ai ma tui puipui o le faamai. I latou e le i faia se tui, latou e tatau ona fai tui e lua, ia ma i latou foi ua tatau ona oo i le tui faaopoopo lona tolu. O le tulaga la lena lea e taoto mai ai, o lea la e tapunia atoa le atunuu, ia a ua talatala la nisi o auaunaga e pei o faleoloa, o fale e maua ai le kesi, o gauga, vaeane le faafofoga a le atunuu, ia o pamu penisini e tatala, faapena ma fale talavai, tatala mai le 8 ae tapuni le 2 i le aoauli. Ia, o tulaga na, faamalosia lava foi le aua le tumutumu i faleoloa ma tulaga faapena ua lava le toatasi e alu e fai faatau. Ia ma tauave pea le puli fofoga e taimi uma, o le pepa tui, ia vaega uma na. Ia, e pei o le tala atu lena i lenei taimi o le taeao ma le faafogafoga a si o tatou atunuu, na ua 196, le 196 lea. O la ua i ai i totonu ma le 15 foi lele o le pasese lea na taunuu mai i le aso 6 o Mati. La foi e faanofoesea aua e le i maea 3 vaiaso la e nofo ai esea se i maea, ia ona fai lea o suega foi ma tulaga faapena e mautinoa ai ua leai se siama ma faapena ona tatala i tua. Malo, malo. Faafetai lau Afioga Galumalemana. Ou te mautinoa o le numera lea na e saunoa nei i ai e mo tatou i Upolu. O le a le, o le a le tilotilo i le motu i Salafai foi lele ua o lea e pei e foliga mai o tatou Upolu lea ua sili ona aafia i le taimi lenei. O le a se tau se lipoti lata mai i le tulaga o i ai le aafiaga o le motu i Salafai faamolemole? Na amata mai Salafai i le Aso Faraile i le tagata muamua na maua o se tagata o se fanau aoga. Ia, a o lea la ua oo mai anapo, o toafa ia tagata i Savaii la ua maua nei suega ua aafia i le siama. O lo o faapena ona leai se isi i le motu o Apolimatai faapea Manono-tai. Ia se i vagana Upolu ma Savaii. O lona uiga o le tele lava o tagata nei ua aafia i inei i Upolu. Ia, ae fa ia tagata i Salafai. Ia, la la e faagasolo foi nei le suega. Ia, ou te iloa foi ma mautinoa, aua e vave tele le pipisi o le siama, le siama. Lona uiga e iloa pe oo foi i taeao, ia po o nanei i le po, ia ua aumai se isi tala lata mai ua faaopoopo le numera i latou ua aafia. Malo faafetai. O lea e mautinoa na saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia amata mai le Aso Toonai ona lockdown po o le lanu mumu lea ona i ai. Na i ai se isi tala lata mai a le Malo foi lele ma le tilotilo i ai faamolemole i le aafiaga lea ua i ai nei fuainumera i le taimi lenei faamolemole. E le i ai se talalasa mai. Na pau le mea lea ua ou vaavaai atu i ai i faasalalauga ia aumai, o lea ua tatala atu lava i tua aua sa faapea e toe iloilo i le vaeluaga o le po o le aso Lua ia le le tulaga lea i ai i le tapunia o le atunuu. A o lea ua vaavaai atu lava i isi aiaiga ia ua aumai, ia ua oo i le aso Lulu. Ae ou te iloa po o se taimi o lenei aso e aumai ai foi se faaaliga i le Malo po o le a le tulaga o le a faaauau, ia ma tulaga foi i auaunaga ia e mafai ona maua pea i lenei taimi a o faapena ona nonofo uma ai i le fale ua leai ni aoga, leai ni galuega se i vagana i le aufaigaluega foi lea mo essential service. Tatau ona o e galulue. Ia ma tulaga faapena. Galuemaga le isi vaega faamolemole fesoasoani mai o le tulaga o i ai le faatupulaia o le fuainumera foi lele e ono lava ia nofoaga aemaise lava falemai foi lele e le gata i Motootua a o fale falemai foi i itumalo taitasi e ono tausia ai latou nei ma faanofoisia ai latou nei pe a oo ina tupu tele pea le aofaiga o latou e aafia i le faamai. O lea ua i ai le nofoaga lea i le auvaa o le Saint Therese la o le tofamamao la ua i ai le isi vaega toatele o i latou ia e ua aafia i le siama. Ia a o tagata foi nei e e symptomatic foi lea e leai ni auga, a. Ia. La e malolosi. Ia se i vagana i latou foi lea ua tau i ai nai auga, lea i le nofoaga faapitoa lea i le maota gasegase i Motootua. A la foi ua tau ua vaavaai foi lele i le faanofoesea o le tagata ia i lona fale. Ia ma ua aumai foi ia faasilasilaga ma fautuaga foi a le Soifua Maloloina i auala e fai ai puipuiga pe a faanofoesea i le fale. Ia, o le tulaga lena, o lea sa alu le asiasiga a le Tamaitai Palemia ma Minisita o le Kapeneta i le Aso Toonai i fale, falemai faaitumalo uma i lenei motu o Upolu. Ia, o le isi foi tulaga lea o le silasila foi lea i tulaga o i ai na falemai ma auaunaga. Ia, ma silasila foi la, aua o lea ua pepesi le faamai i tulaga foi lele i nofoaga e faanofoesea ai tagata i nuu i tua. Ia, ma le auaunaga o lo o ofo atu foi e falemai faaitumalo, ia faapea nofoaga tutotonu tau soifua maloloina po o health centres. Malo faafetai, o lea ou te vaavaai atu i le tagata lea e fesili mai, ou te le iloa po o se tagata e alaala i Samoa, faamolemole pe tatala faletupe i le vaega o essential services ia e tatala faamolemole a, o le a sau tau. Ia, o lau faitau atu i ai i le teuteuga o aiaiga o poloaiga ia na aumai ananafi, e leai se faamatalaga faapena e tatala se faletupe po o pisinisi foi nei tala tupe. Pau lava ia o auaunaga lea na aumai, o faleoloa tetele ma faleoloa laiti, pamu penisini, fale talavai, ia ma nofoaga foi nei e maua ai le kesi mo le gasesega foi o taumafa. Tailo la i ai ne i te i ua aumai se isi suiga foi i lenei aso, aua o lea faatoa amata le vaiaso aua ou te iloa o lea na loka mai ai le Aso Toonai, ia toatele e fia o e fai a latou teugatupe, tala mai seleni, ia o tulaga foi i pisinisi foi nei o tupe faamomoli, ua i ai tagata ia na aumai seleni i le faaiuga o le vaiaso lea e le i tala. Ia, aua o seleni na e faamoemoe ai e fai ai faatauga. Sao lelei. Ia, tele le i te i toe liuliu se finagalo foi o le Komiti o Faalavelave Faafuasei ma le Taitai o le Malo ma le Kapeneta e i ai nai itula e talatala ai nai auaunaga na ina ia maua nai seleni o lo o moomia. Talatalanoa vaiaso na tea atu nei le Aso Faraile lau Afioga Galumalemana maualuga le tulaga o i ai a latou fai tui puipui mo le atunuu foi lele, a o le popolega tele la lea ua i ai nei, o latou e le i faia latou tui puipui e pei foi la o le mea lea e tupu i Niu Sila foi lele, o le a sau tau silasila ane ma le fuafuaga a le Malo o uunaia pea tagata ina ia faamalosi e fai tui puipui pe. Ia, o le tulaga lena i so o se atunuu lava, e tatau lava ona faamalosia tagata foi e agai e fai o latou tui aua le puipuiga. Ia, a lea foi tatou te iloa ma silafia, e i ai foi e e le talitonu i le vailaau lea e fai ai le tui puipui. E i ai foi talitonuga faalelotu ma tapuaiga e latou te le talia le vailaau o le tui. E ese foi o le latou talitonuga. Ia pei o nai itu faigata na i nisi tagata. Ia, a lea ua tatou vaavaai atu, o le faamai e le faailogaina se isi e maua ai. O lona uiga o le puipuiga la o le tagata ia, ia e paua ai ia te ia. Malo, faafetai mo lenei taeao. Se vagana i se vaega taua lona uiga pe foliga mai o le a tatou faatalitali i le aso po o le a se vaega o le a agai i ai fuafuaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Malo. Ia toe maua foi lea se isi tatou fesootaiga, a se vagana i se isi vaega taua e te fia saunoa ai, faauma le ta polokalame i lenei Ia, taeao. aua ailoga o toe i ai se isi mataupu aua o le taimi nei, ia, o lea ua tapunia le atunuu, ia ma ua ave tasi foi lava le faalogo i o i le faamatalaga la e aumai i o i le Komiti ma le Malo, ia e fai mea faalogo i ai, ina ia ma faapena foi ona logo le tatou atunuu i auala e tatau ona faatino aua puipuiga. Aua o le e moi lava, ia aemaise lava matou nei, ia tatou galuega tavai aua e feoai pe a valaau mai i feiloaiga ma tulaga faalauaitele ai mataupu. E tatau lava ona matua malu foi puipuiga. O le mea e faafetai ai i le matou tatou fesootaiga foi i le Aso Toonai lea sa matou o e fai foi le matou suega, ia e aumai le faaiuga e le o i ai se isi ama mo lenei taimi. Aua o lea ua pipisi i tua, ia e le iloa le taimi te ua alu atu ae te ua pisia mai se isi tagata. Malo, faafetai tele, talosia ia saogalemu foi ia lau susuga ma le aiga faapena foi ia le tulaga o i ai ia auaunaga foi ma lena itu o le tatou galuega. A o le a tatou fesootai pea pe a i ai se isi faamatalaga lata mai i se taimi o lenei foi taeao ma lenei aso faamolemole. Galuemalemanu. Ia, o le tulaga lena, o le a faapena lava foi ona tatou fesootai ma logologo puialii le faafofoga tapuai a Samoa e le gata i le tatou atunuu nei, ia o le lalolagi. Ia, o tulaga foi o le a faapena ona faatino ai ia galuega foi ma auaunaga aua le puipuia malu o le tatou atunuu, e ui o lea ua i tua le faamai. Ae manuia lenei amataga o le vaiaso, Tavai ma le faafofoga a le atunuu. Faafetai tele lava, manuia foi faiva mata o lenei foi vaiaso le Afioga.